Hello. Hello. Volume van that deuh ko ca. Hello. Hello. Just hello. Kha siah cun caan kha kan zohchun lai i pakua hlan ah cun vak khawh an timh lai kan i laklawh deuh sual si le pakua tiang kha cu kan lungthin ah chia ko seh ti i kan bia i a dihlak cun va chim tluak cu ṭha lo i nikhat hrawng va cawn ka vah kha cun mah belte tlangpi tein Baibal ca kal um ning le a rel ning le ai peh tot ning te kha kan van fian khawh ahcun nangmah tein Baibal ca na rel tikah kanmah tein Baibal ca kan rel tikah kan i fiang kho deuh lai ti kha kan i ruahchanmi le kan i tinhmi cu si ko i culo ahcun nikhat rumro hna ahcun van ti chim awk thlu cu ṭha ve lo le atu ah kan van peh ṭhan dingmi kan kan cawnmi chungin kan peh dingmi te hi ah zeilo kan zoh lai. Biakam thar fehternak le rianṭuannak tiang ti caah khan Biakam thar ah Khrihfabu rianṭuannak kan zoh lai i Baibal ca a tlangpi i fiang kho ding hin a biapi ngaimi cu zeidah si ti ahcun Judah mi hna thawhkehnak le Judah mi hna ca thawngṭha le kannih Jentail thawhkehnak le Jentail thawngṭha hi thleidan thiam bak a hau. Le Timote sinah Paul nih ca a kuat i Timote sinah Paul nih ca a kuatmi ahcun cawnpiaktu na thim hna lai tikah hin ti tu lio holh cun Pathian rian ṭuan tuk in ka lai cu te cawnpiaktu na thim hna lai tikah hin ruat chet-sai loin an lu cungah kut chuang in thla campiak hna hlah ti. Fawinak cun tulio cu order ti ko si ti. Fawi tuk in la, la hna hlah ti. Na lak hna hlan ah hin ṭha tein na ruat lai i pakhatnak Baibal ca kha a ti. Pathian bia kha ningcang tein ṭhen hei zia a thiammi si lai ti. A biapi ngai cu. Mirang ah khan rightly divide a ti cu mu. Midang a cawnpiaktu dingah cun zeite Bible ca kha ningcang tein a ṭhen hei zia a thiamtu si lai. Atu kan chimmi cu kha si cu vailam tah hlan le zeidah kan thleidan lo vailam tah hnu kal um ning zong kan thleidan tawn lo tikah biakam hlun nih zeidah a cawnpiak i biakam thar nih zeitindah an kal biakam hlun ah zeidah an pek i biakam thar ah teh zeitindah an pek biakam hlun tlangbawi rianṭuannak zei bantuk dah a si i biakam thar tlangbawi teh zeidah si ti kha kan theih lo tikah ka zul law biakam thar ah pastor hi tlangbawi an si lo na fiang ma pastor cu zei tlangbawi a pastor cu zei an si pastor te kan si ko pastor cu zei an si pastor bak kan si ko Tukha le tukha zong si lo meheh an tampi ve ko cu. Tu to nu huha lo hi. Pastor Luah Sum Falam ah khuate ah central an i hruai lio khan Falam an chia le Falam khuate ah um huam lo le khuadang ah ma nawl in ai thial. Zunglei zunglei nin au le Zei ruangah dah tukhal ding in cuka khua kan in chiah? Nangmah nawl in na thial. Rian phuah maw na duh la kha phiat? An ti. Chimawk thei ti lo le ah saza le hna. Ka chim hi ka ngaih piak ta ve uh ti. Tukhal ding in nan ka thlah ko lo maw? A ti le aw. Nan ka thlahnak khua kha ka va zoh hna le tu pakhat an um lo. Meheh lawng te an si la. Khal ding an um lo caah tu umnak khua kai thial ti. Pastor cu zei? Pastor bak an si ko. Evangelist cu evangelist bak an si ve ko. Ka chimmi cu tlangbawi um ti lo cu. Biakam thar ah zeidah um ti lo. Zungzal kan tlangbawi cu ho? Amah Jesuh si. Ka chim ding fiang maw? Tlangbawi nih biakam hlun ah zeidah an tuah? Misual an thahpiak zei in tu hmang in Saram thisen hmangin khoika dah an luh? Kutsakmi biakinn ah. Atu biakam thar ah ahodah si lai? Jesuh zungzal kan tlangbawi khoika dah luh lai? Van ah zeidah ai ken lai? Amah thisen thengte zungzal si cang cu. Cucaah tlangbawi kan um ti lo cu. Mah kha dawh cheuhra cheukhat cu aho nih dah ei lai kan ti hna le zei nan ti? Ziah dihlak nan pek lo. Pek ding sala ka ṭuan ve hnga si. Nan nan thawhmi a cheuhra cheukhat hmanh nan pek sian ṭung hna lo. Ka chim fiang maw? Cheuhra cheukhat nan van pekmi a cheuhra cheukhat hmanh nan pe hna lo cu. Ka chim cu pastor cu pastor a si ko. Tlangbawi cu biakam thar ah aho hlei tlangbawi um ti lo. Zei ruangah sual thla piaktu kan herh ti lo. Zei ruangah kanmah tein sual thlah khawhnak tlangbawi sinak nawl kan nei cang lai. Asiahcun kham kan si khawhnak hnga ding cai zungzal tlangbawi cu aho si cun van ah Jesuh Khrih a si. Khate kha duhsah tein kan va zoh ṭhan ta lai i kha zoh lo. Atu chun ah biakam in kan kal caah kan va zoh ṭhan ta lai i hi ding ka va chim lai kha. Tin ka chim lai. Biakam vialte tling kho dingin kha zoh lo. Jesuh cu ka ti lai mu. Jesuh cu tuani kan van cawnmi he pehtlai in ti. Adam chan ah khan zeidah a kamh kan ti kha sual lak i khamh an sinak ding kha aho aho tefa dah ai phuan lai? Nu tefa an ti. Cucaah mah kan zoh cang lai. Jesuh cu zei dah si? Nu tefa a si. Ho dah si? Kha cucu a langhnak cu Genesis nih a chimmi kha Isaiah a lang cang lai. Nungak thiang nih zeiti? Nau a pawi lai. A min ah Emmanuel sak lai ti. Emmanuel timi cu zei? Pathian cu kan sinah a um. Kha a si ahcun Jesuh cu zei ka ti thawk a nei lo ka ti kha mu. Thawknak a nei lo i donghnak zong a nei lo. Zei ruangah dah Alpha le Omega ka si tinak ka zoh lai. Hmuh khawh lomi Pathian a sinak kha ti. Hmuh khawh hoi kha nai thawk. Mary pa chungin. Na fiang ti? Asiahcun khamhnak ah cun thawknak a nei i donghnak a nei. Kan khamhnak paoh khoi kan dai thawk lai. Fapa Jesuh ai thawk lai i Fapa Jesuh a dong lai. Amah kha thawknak a nei lo. Ka chim fiang maw? Thawknak a neimi paoh cu zei? Donghnak a nei.